Malɛ malɛ mi gɔaa nɛy ti kɔn diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛ thiaŋ kiɛ runwaŋ kiɛ cäŋ dɛr gua̱a̱th ɛ ti thiɔn a liak te Kuoth kɛ jɛ kɔn lo̱c jɔk riŋ i̱ caŋ lɔ̱ŋ amɛ la kɔn a kuɛn i̱ ciaŋ. Ɛn dämuɔr run David Kak Cuɔl kä Gambɛlɛ. Ŋi̱i̱c ɛn te kɔn thi̱n ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn ci kɔn a tuɔ̱k cɛ ni mi ŋäc kɔn a ŋi̱i̱c ɛn bakɛ liɛn rɛy juɔkä kiɛ juɔk ɛn bakɛ liɛn rɛy ŋi̱i̱c ɛ caŋ lɔ̱ŋ. Ɛn walɛ bi kɔn wul lan min ca gɔ̱r kä cäŋ in kɛl in kiɛ cäŋ in jöl. Cäŋ kä kɛl kä juɔk kä jɛn bi kɔn ruac ɛ kui̱r mɛ min ca gɔ̱r ɛ Töl Mat Ruac kä Jacua. Ɛn bok mɛ ɛ jɛn bok in bi kɔn kuɛn kä ta̱a̱ kuɛnädan lotdɛ bɛ wä kɛ ta̱a̱ mɛ. Go̱o̱ri jɛ kɛn kɔn ni kuɛn banɛ pal kä mi duŋ ti canɛ pal ci lɔc a tɛɛ lo̱ŋ Kuoth Nhial kɛn piny gua̱a̱r ram mi gua̱n cuŋ mi tek ni mi thil pek kɛn kɔc lɔaac mi ca lo̱ŋ kɛ thim. Ni loc lɔaac kɛ ta̱a̱ ci ni yɛn kɛ jɛ mi ci ni gaŋ mɛ ni tha̱a̱ŋ ni tini luäŋ ni kɛ ta̱a̱ mi ni lan tin ci ma̱a̱t. Ti rial kɛ ro̱diɛn tin kuɛn ikɛ kɛ bi ni mu cuɔp luaac thin bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r aŋa̱th ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa rɛy kuɛnädan ɛmɛ kuɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min ji̱ kɔn liŋ kä ni̱n diaal tin gööl tin ji̱ duɔth jɔk. Lotdɛ banɛ kuɛn kä bok ni Jacua ciök 7:11 wäni kä 13diɛn. Ruac in ca lat ɣöö Israel cɛ duer la̱th. Kɛn cikɛ ruac ëë ca guɔ̱k kä yar cikɛ rɔ moc kɛ ŋɔaani tin thɛkɛ. Ca kɛ kual kä cikɛ kɛ kur cikɛ tɔ̱tɔ̱ cu mat rɛy kuaknikiɛn. Kɛ kui̱ mɔ ci gaat Israel ko̱r ji̱ tɛ̈riɛn dɛɛlɛ mɛ luaŋ. Tɛmɛ cikɛ jiök in riɛt gua̱n tɛ̈riɛn kɛ ɣöö kɛn ji̱ Israel pa̱nykiɛn ca kɛ kuɛth nuɔɔr. Ɛn cɛ bi lɛ ŋot kɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ɛ ni mi wiaa ŋɔak diaal tin tɛ̈kɛ woc rɛydun kä bia kɛ nuɔr. Ya, kä 13diɛn ca wee jiɛc ni tɛmɛ kä wër jakni naath kä gɔw pa̱nykiɛn kä jiökni kɛ rial rɛykä kɛ bendun kɛ kä irun. Jiökni kɛ i̱ lo̱ Israel, yɛn a ŋɔak tia̱a̱ rɛydun, yɛn a ŋɔak tia̱a̱ rɛydun. Kä tëë cä yɛ jiök i̱ bia nuɔr. Kɛ kui̱ mɔ yɛn cia thil luaŋ kɛ ji̱ tɛ̈run amäni mi wiaa kɛ nuɔr. Ruac lat kɔn in gua̱th mɛ Töl Mat Ruac. Kuoth cɛ mat ruac cɛ lath piny kɛ gaat Israel rɛy ko̱ri diaal ci kɔn kɛ liŋ tin la tɛ̈r kɛ. Kuoth jɛ la mal ruac ɛlɔ̱ŋɔ kɛ ta̱a̱ŋdan bi jal kɛ gaat Israel gua̱th wä kɛ rom kɛ döör tin kɔŋ tin tiɛɛk kɛ kɛ. Ruac kɛ kui̱ köör mɛ ruac mi ci kɔn lat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ci kɔn jek i̱ ca lɛt ɛ köör go̱o̱r wä bɛ na näk. La lɛt ɛ köör go̱o̱r wä bɛ na moc kɛ mal. Ŋi̱i̱c juɔk ɛn bakɛl ɛn mɛ jɛn ŋi̱i̱c ca gɔ̱r gua̱n tɛɛr mi te kɛɛl kɛ na kiɛ gua̱n tɛɛr mi te rɛy nath. Ruac kɛ kui̱ gua̱n tɛɛr mi te kɛɛl kɛ na kiɛ gua̱n tɛɛr mi te rɛy nath. Kä Sunday ca cup lat i̱ Töl Mat Ruac. Töl Mat Ruac bëë kä gua̱n tɛɛr mi te kɛɛl kɛ na. Töl Mat Ruac bëë kä ram mi te rɛy Israel mi ciɛ lo̱k bɛ wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth la̱r ji̱ Israel diaal. Dɔ̱ mi kuɛn kɔn bok mɛ dee kɔn ŋa̱c nikɛ tukdɛn ɣöö luɔt kä mëë jak Kuoth kä gak yɛ lɛŋu mëë jak Ya̱wi kä ɣöö bɛ gaak. Ca lat kɔn kä ca ciöt ram min jak Ya̱wi kä gak bɔ lotdɛ ca ciöt ca gɔ̱r. Ya min bec thi̱n in gua̱th mɛ mi kɔn kuɛn kɔn kɛɛliw rɛy lɛŋ ni mɛ dee kɔn jek i̱ Jacua kɛnɛ ji̱ Israel cikɛ ruac ci kɛn a mat kɛ Kuoth. Kuoth kɛ jiök yɛn ɛ ciɛ ŋɔaani ti ca thɛk ti ca cɔl ti thɛk ti ci yɛn kɛ bä mat rɛy kuaknikun. Ruac Kuɔth ɛ wal kä Jacua ciök 6 cɛ riet ca guir ti kä ti ci tuɔɔk in diaal cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Mëë jak ji̱ Israel kä ɣöö nɛnɛ bikɛ kɛn ci kɛn ay bi joc lotdɛ ca lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cikɛ marɔ ci kɛn yar. Tëëkɛ luɔ̱n da̱ŋ rɛw rɛy ruac ɛmɛ mëë no̱o̱ŋ ji̱ Israel ɣöö bakɛ joc. Ɛ nɛy ti cieŋ kä ay nɛy ti tɔt mɛ nhiam ɛ duer Akan. Kɛn ɣöö nɛnɛ ci ji̱ Israel tekɛ ŋa̱th mi di̱i̱t kɛ buɔ̱mdiɛn. Ŋa̱thdiɛn kɛ buɔ̱mdiɛn cuɛ kɛ nuŋ ɣöö kɛn kɛn kuäär ni Kuoth lɛ thiec kɛ nhiam a kɛn kɛn wä kä ay kɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn ɣöö mak. Kɛnɛ guɛcdiɛn kɛ ɣöö rɛm ji̱ tɛ̈r tin wä kɛ nyieny kɛ kɛ wä kɛ nɛy ni nyin ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔn loc kɔn Jacua ci kɔn kuɛn wun kɛ kuɛn kä ciök 10 kä ciök 7 wä 13diɛn. Nɛn kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ a cäŋ ni mëë riɛk tëë wi̱i̱ a kɛn kärɔa kɛ duer ëë cɛ lat kɛ to̱l kɛ wuk Kuɔth. Ca do̱r kɛɛliw ca jakä ɣöö bɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mëë ci Akan ɛ lat. Kuoth cuɛ duer Akan cuɛ lat kɛ ka̱a̱th ti nyoth rɛpdɛ kärɔ̱ kɛ tin wä kɛ mi nyac kɛ ro̱diɛn jɔɔdɛ, nyac kɛ ro̱diɛn jɔɔdɛ. Ɛn mëë ci Akan ɛ lat. Kuanɛ lar nɛnɛ mi kɔn ci kɔn bɛth 11 nan ci kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn dee kɔn riet mi cualɛ amɛni kiɛ bɛ dee kɔn kɛ wä jek tɔtɔ. Ca kɛ gɔr i̱ gam kɛ thok Jibru. Kɛ nhiam riet in ŋa̱ckɛ kɛ ciöt duerɛ cualɛ kata. Riet in ŋa̱ckɛ kɛ ciöt duerɛ kɛ thok jiɛn kɛn Jibru cualɛ kata. Dɔ̱ŋ dee ka riet in nyi ŋuan kɛl thi̱n. Ca wä mi ca to̱l ŋutdä lat kɛ dup da̱ŋ dhieec kɛ kui̱ duerɛ kɛl mi ca lat kɛ riet ɛ cuali gam kɛ thok Jibru. A bar bä mi luni ɣöö nɛnɛ ca duɔr bɛl kiɛ to̱l kɛ duɔ̱ɔ̱r. Amäni mi kɛn duɔ̱ɔ̱rä bä cuali lakat. Rɛy ŋɔaani ti ca rialikä ti kɛ kui̱ däkä. Lodɔ kɛ thok Jibru cuali kɛrɛm. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ kuël, kuël cuali gɛnɛp. Ŋuandiɛn ɛ mɛ duɔ̱ɔ̱rkä cuali kakac. Dhieecdiɛn a läth kä mi kual kɛ ni jɛ rɛy kuaknikiɛn. Min ku la riet in jɔak in ca ben kä kɛ kui̱ wut mi cuali ɛ kanɛ. Ala Kuoth cɛ ŋɔak cɛ kɛ lath piny gua̱a̱th ɛmɛ ti la nyin luäkä ti ŋuan rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ kɛ ci ji̱ Ithɛrɛl bi jiɛɛn bikɛ duɔ̱ɔ̱r in ci Kuoth ɛ lar bi kɛn wä guɛc kɛ matdiɛn kɛ jɛ rɛy kuaknikiɛn. Nɛmɛ yɛrɛ ma ruac Kuɔth kɛ ta̱a̱ in latdɛ tin diaal tin jɛ lat kɛ jɛ ɣöö ci raan kɛ dee lat kɛn diaal lɛt kɛ jɛn. Mi lɛt kɔn kɛɛl kɛ jɛ. A kɛn kɔn ruacdɛ kɛn kɔn pɛl. Ɛn mi cɛ kam kɔn kɛɛl lotdɛ bɛ kɔn luaŋ mi lɛt kɔn. Ji̱ Ithɛrɛl kɛ Jacua cikɛ ma ruac Kuɔth ci kɛn ba̱ny piny kä cikɛ kɛn diaal. A ram kɛɛl kɛ ruaadɛ mëë ruac kam Yawe kɛn Ithɛrɛl tëëkɛ kam tëë thi̱n kam ram kä kam ram mɔ kä kɔn. Kam Jacua kɛn Ithɛrɛl mɛ la latdɛ pɛrɛ kɛ mɛ lat Kuoth kɛ kɔn ram ram kɛ kɔn. Rɛy mat ruac cɛ ci Kuoth mat kɛ ji̱ Ithɛrɛl ci kɛn a lo̱k bi kɛn wä nhiam rɛy mat ruac kui̱c mɔ cikɛ rɛy kɛn cu jek. Kɔn bä tɛmɛ te kɔn kɛ mat ruac kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jiath kɛ kui̱dan ca dueer kɔn diaal päl. Duundɛ mi wä kɔn wä nhiam rɛy mat ruac mi wä Kuoth cɛ mat ruacdɛ cɛ bɛ päl kɛ kɔn. Tiɛɛk mi wä kɔn gɛy kɛ jɛn lɛŋ ɛmɛ Kuoth mëë cɛ mat ruacdɛ däk. Mëë cɛ mat ruacdɛ mëë cɛ däk kɛ Ɛkɛn kɛ ɣöö cɛ Ɛkɛn jiɛɛn kä min ci Kuoth lar. Kɛn moc ni Ɛkɛn kä ruac kɛ ji̱ Ithɛrɛl diaal cɛ kɛ wä bap gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ Ithɛrɛl kapɛ kɛ la dhɔr kɛl la cieŋ kɛl. Kapɛ kɛ la ram kɛl kɛ ɣöö kɛn a duel mi la duŋ Kuɔth. Mi ci ram kɛl dueer ba ni diaal dhil duec kɛ. Duundɛ kɛ kɔc lɔaac Kuɔth cu go̱rɛ bɛ Ɛkɛn ba go̱rɛ inath ram mi ci duel lathɛ. Ba dhil go̱r rɛy nɛɛni diaal ɛmɛni mi ca jek. Kä Kuoth luk luɔ̱ɔ̱kɛ diaal kɛ cuŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi lat kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ lat kɔn ɣöö nɛnɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mi la Kuoth nhial kɛn piny. Cɛ mat ruac cɛ lat kɛ ji̱ Ithɛrɛl kä ca mat ruacdɛ ca bi däk. Mat ruac cɛ ca däk jɛn kuɛn kɔn kä Jacua 7 bäth 11 ɛ jak ji̱ Ithɛrɛl kä ɣöö ba kɛ joc ɛ ji̱ Ay. Ko̱r Kuɔth kɛnɛ gua̱n tɛɛr la tiɛm ni Kuoth gua̱thni diaal kɛ Kuoth thum ni jɛn. Duundɛ ɣöö ti dääk thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ mi ci Kuoth mi cɛ nɛɛkɛ jakä ɣöö bikɛ wä rɛy köör kɛ gua̱n tɛɛr. Mi ci kɛn Kuoth wä ba̱ny piny ci kɛn a pa̱r wec ɛn ga̱ŋ Kuoth kɛ li̱w ɛn lätdɛ kɛ kui̱diɛn lotdɛ bɛ yuth thil. Ba naath juɔc ɛ ji̱ tɛɛr. Kä bikɛ riɛŋ mi jiääk bi kɛn cu la̱t. Ji̱ Ithɛrɛl te kɛn kɛ nyin liakä da̱ŋ rɛw te cikɛ kɛm mi nhiam. Ɣöö cia kɛn cɛ rɔɔdɛ moc kɛ kuak rɛwdɛ ji̱ Ithɛrɛl pa̱nykiɛn. Ci kɛn ɣaac ci kɛn a dhɔl. Ɛn walɛ rɛy tëëkɛ da̱a̱r rɛy ma̱a̱rdan kɛ Kuoth te kɔn rɛy köör mi pɛɛr kɛ min ci kɔn liŋ kä ji̱ Ithɛrɛl. Tɛɛr kɔn ko̱r kɛ nɛy ti ci tekɛ pa̱ny. Wä kɔn kɛ wä kɛ Kɛnan. Mɛn go̱r Kuoth kä kɔn kä ni̱n thia̱k tin cärɛ jɛn i̱ go̱r mëëdan kä Israel. Go̱r kɔn wä bi kɔn cuɔ̱ŋ rɛy mat ruac. Banɛ wä wä nhiam kɛ lat thuŋ ti gɔw ɛ wä ɛ lɛt kɔnɛ kɛ mɛn ci Kuoth ɛ lat ɛ ci mamɛ lɛt kɔnɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn in jɔak kɛn go̱o̱rä dee kuën kɔn rɛy ŋi̱i̱c mɛ mëë jak ji̱ Israel kä ɣöö bakɛ joc. Ɛ ɣöö ca mɔrɔ ca däk kɛ tet ram cɔal i̱ Akɛn kɛnɛ liak ji̱ Israel kɛ ro̱o̱diɛn kɛ kui̱ bumädiɛn. Kɛn kɛn Kuoth lɛ wä thiec ɣöö dee Kuoth kɛ lɛ bo̱th. Kɛn yi gui̱ny jɛ nɛy ti kui̱ kɛ bi kɔn kɛ tiam. Cu nɛy ti 16 wä do̱ cuɛ kɛ näk in ko̱r ɛmɔ. Nɛy ti ca dee näk mi ci naath wä ala wa thiec ni Kuoth ci nɛy tɔ ci kɛn dee li̱w. Kɛ kui̱c ma liak te Kuoth mi liŋ kɔn mɛn ci Kuoth a lar banɛ cu wä kɛɛl kɛ ta̱a̱ ca lat kɛ jɛ. Banɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth a lɛp ɣööŋ kɛ kui̱dan diaal. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth kɛ jɛ kɔn yop kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kui̱c ɛmɔ wä kɔn nhiam Kuoth kɛ la̱ŋ kɛ gukdan kɛ jɛ. Palnɛ lɔc tɛth lɔ̱ŋ Kuoth puɔ̱rä kɛ ta̱a̱ yɛn ɛ yop kɛ jɛ mɔ ci nɛy tha̱a̱ŋ kɛ kuŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱th ci di yop kuɛɛr in di̱i̱t. Amen.